Hai, ripengrang, rimchaksoa changsatai na·simangko ia angni YouTube channel-ona. Angni bimungan Lucky Woman. Na·simangni angni Lucky Woman-ni YouTube channel-ko. Neming dal·a ga·sugipa mingsinggipa saksa mandeko grongna gita re·baaha, uan Sir Dipu N Marak. Bian A·chik film-ko ra·bachenggipa ong·a, A·chik a·songonade. Neming biko grongna gita anga re·baaha Tura songjinmaona. Neming bini katta aganarangko na·simang knae uie ma·sie ra·angbo. Maiko bia agananggen, an·ching bang·gija biko sing·sandianggen. Neming na·simang channel-ona gital re·bagenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·bo, aro bell icon-ko sikdepe donatbo. Jedakode gital video anga upload ka·taio, mikkangchi sako gronggen, saming golpogen, uako nikangtaina man·a gita. Neming dal·de ian skanggipa A·chik a·songode Garo film-ko ra·bachenggipa ong·a. Bini aganako na·simang knae ra·angbo. Hai video-ko mikkangchiko niangna. Hai rimchaksoa ripengrang, na·simang sakantikon ia angni YouTube channel-ona, angni bimungan Lucky Woman. Na·simangni angni Lucky Woman-ni YouTube channel-ko, neming da·si agangimin gita, Sir Dipuko grongna gita anga re·baaha, na·simangni didiako man·e, na·simang ia Sir Dipuko grongna gita sike dongengachim. Hai sir, nang·ko angni YouTube channel-o rimchaksoa. Nang·ko dita somoione an·chingni A·chik a·songni ripengrang grongchina didi dongengachim. Neming da·al salni bako na·a angna somoi on·ani gimin dingtangmancha nang·ko mitela. Aro nang·na Nokgipa Isol patichina mo. Neming, sir na·ara badia songo atchia aro badia songo dal·baa aro bi·samitingo na·a maikorang dakna namnika, uarangni gimin bang·gija aganatbo, indegimina badia songo dongbachim uarangkoba aganatbo mo. De mitela, Lucky Woman. Indegimina nisoenggipa sakantikon anga angni salamko on·chengna sika. Aro ia bilsi gitalni Happy New Year-koba sakantinan on·chengna sika. Indegimina da·al angko grongna gita Lucky Woman chel·a biaponi inona re·baaha. Mitela nang·koba changsatai. Mitela. Indegimina da·o nang·ni sing·anirangna anga kan·dike aganchakatna. Anga atchiade Turao atchia. Acha. Indegimina anga chonmitingo Garo Hills-ni dingtang dingtang songrango dongbaaha, jekai anga Baghmaraoba adita bilsirangko dongbaa, Williamnagaroba dongbaa. Indegimina Byrnihatoba dongbaa. Uni ja·mano anga Balpakramoba da·o Hatisia ingipa song. Unoba anga ja·dokde Hatisiaba dongbaa na? Hatisiaba anga baba baksa donga. Uni ja·manode anga angni chonmitingo angni interest-rang ine na·a sing·enga mo. Interest-rangde anga chononin photo ka·na, da·o gita video ka·na, aro music-na, aro rikki rikot uina sikani gisikrang donga. Indake ong·engon anga angni chonmiting somoirangode camera-rang dongja. Uno mitingde ua black and white camera reel-niko man·achim. Indakemina uarangkoba gisepode jakkala, indiba chonmiting ong·ora angna on·jaorangko. Chononin camera-rang ka·na, video-rang ka·na namnika mo? Oe, gisik nangbaa. Indiba cholrang ong·ja basakobara, ua skangode reel-rangba negative-ni ong·ani gimin ukora dam raka. Indakemina uarangko ra·e jakkalna man·paja. Indakemina dal·ba rikrik, gisik nangba rikrik dakemina ka·sinsin ua interest-rang develop ong·baaha. Acha, mitela. Knae uie ra·rikahama ripengrang, jeko aganata ia Sir Dipu N Marak aganaha. Bia chononin camera aro photo-rang ka·na sikana, video-rang ka·na sikana, bisongni somoiode black and white sana mo, black and white sana, indegimina. Photo-ba black and white. Oe, indegimina ian na·simang name niatbo, ian A·chik a·songode skanggipa Garo film-rangko ra·bachenggipa film industry-noba guale dongja, uarangko dakbachenggipa mo, sir mo? Ino correct ka·na sikenga. Acha. Garo film-ko ra·bachenggipa inede ong·jawa. Acha. Mainanoba chingni chonmitingon adita film, Garo film-rangko tariahachim. Anga mingsako gisik ra·tenga. Balgao Taigen ingipa donga. Balgao Taigen dakgiparangde chingna skangan taria. Indiba uni producer-rang sawachim angaba tale gisik ra·jaha. Uno Balgao Taigen ingiparang donga. Uni ja·mano Nik Jagringan ingiparang donga. Nik Jagringan, oe, oe, uarangba donga. Angade chonange onode. Oe, uarangde chingna skang ga·aka. Indakemina uni gimin Garo film-ko ra·bagipa inode haida correct ong·jawakon. Angade angni nikaniode aro chingni A·chik a·songni ripengrangni, A·chik a·songni manderangni nikani gitade, A·chik film-ko, Garo film-ko dakchenggipade na·songan ong·aia, uni gimin da·o dipade darang gipin dongkujaenga sir. Jemangan video nisenga mo, sakantian jejaoni anga chanchinga, uni gimin mitelbejok, nang·ko nikna man·e angade bilongen kusi ong·bejok. Da·o dingtang topic-ona re·angskana mo. Indegiming na·ara maidakgipa video-rangko tarina a·bachenga aro photo mai bilsirang nang·ni tarina a·bachenggipa bilsirangara mai bilsirango? Photo ka·ani gimin sing·engchim ong·ode, photo ba photography mo. Oh, photography. Ua dingtang aro video ba videography film taria ua dingtang. Lekina photo-kode anga chononin angni bi·samitingonin anga dakna gisik nangemina a·bachengbaa. Babani camera-ko cha·o cha·oe gisepo ka·baaha. Indakemina ua bilsirangko niatgenchim ong·ode anga 1982-rangoni 82, 83-rangonin camera-kode dangtapa. 82-rangonin? Oe, 82-rangonin camera-kode dangtapajok, srik srik. Babani camera-ko reel tekgiminko ka·e ka·e a·bachengbaa. Idea man·baa. Indakemingna video-kode, anga video camera-ko 1987 bilsio. 1987 anga skanggipa camera-ko dangtapa. Uan da·ode dongja, ua reel indake dal·gipa cassette dongachim skangde. VHS. Uako chattekemingna ka·gipachim. Indakena uarangko dangtapemingna ka·baaha, idea-rangko man·bajok. Maidake tripod-rangko jakkala, lights-rangko jakkala, uarangko ka·sinsin unoni skibana a·bachenga. Oe. Acha. Sir, an·chingna namen ga·sue aganangaha, 82-ni somoirangode angade atchian atchikuja, sir. Oe. Angade atchian 81 November-ni 23-osa atchigipa ong·anigimin. Aiao, angade nang·ko nikna man·e bilongen kusi ong·bijok. Miteljok sir, nang·ni dake agananigimin mo aro sigangkugen. Indakeming na·ara video studio aro audio studio, iarangko kuliarang dongama da·o? Video studio, audio studio-ni aganan oe beben gitcham salrangko niplata gita. Anga skangode music-naba bilongen gisik nanga. Music-ko alamala basakoba saniba guitar dokarangko ja·rikpae, saniba drum dokako ja·rikpae, mena bilongen ua music-na gisik nangbagipa ong·a chononin. Indakemingna school-oba uarangko dakbaa, band-rangko dakbaa. Indakemingna jen salo anga class 10 ong·ahachim school-o. Baba sagini ra·e on·gipa mixer chona, aro tape recorder dongachim, double deck ingipa. Double deck ingipa tape recorder-rangko ra·e ra·emingna anga noko home studio dake taria chonako. Uko anga 1989 bilsio kulia. 1989 bilsio kulia noko. Uno anga dingtang dingtang giljarangni choir-rangko album chipa, gitrangko chipa. Indakemingna uno miting anga poraie miting ong·anigimin, ja·mane baba ma·anga angko beng·a. Mai bilsio sir nang·ni class 10 ong·ora? 1988. Oh, uno class 10 mo? Oe, uno class 10, indakemingna anga matric porikka seani ja·mano, 1989 bilsioni anga ua studio-ko a·bachengbaha. Noko. Acha. Ukon anga, uno mitingde Garo Hills-o studio dongkujanigimin, uko anga nachenggipa studio ong·anigimin, pringprang studio-nimina. Channel-rangba donga de mo? YouTube channel dongaba, dongaba. Mai ingiparangse sir uarangara knara? Angni YouTube channel-kode Channel Goera ine minga. Oh, Channel Goera mo? Oe, Channel Goera. Bimingba ga·suade. Anga tangde subscribe ka·a. Oe. Ripeng na·simangba subscribe ka·bo, ia sir Dipu N Marakni channel, Channel Goera ingipa donga. Uno gitrangba, video-rangba ga·su ga·surang donga, Selby Rules-niba donga mo sir? Oh, dongaba. Gimikkon upload ka·a. Indakemingna na·a da·o aro bang·gija walangengaha mo, angni brand late ong·jok. Kema ka·ebojok sir. Bang·eba nang·ko sing·na anga somoi dongjaha. Kattarangde bang·a. Kattade bon·changjawa na·de aganatna anga ma·sia. Indakeming na·a da·o chadamberangna bang·gija YouTube-o kam ka·enggiparangna aro camera-rango kam ka·na sikenggiparangnaba advance talataniko aganato namgenkon mainanoba da·o chadambe dal·drobagiparangna mo. Nang·ni kattarangko knana sike cha·sue donggiparang donga. Unigimin nang·na bang·bate somoi on·atgen anga. Na·a aganatna sika gita chu·gimikkon talie aganatbo sir. Ade. Mitela. Agangenchim ong·ode salgimikko bon·jawa mo. Bon·jawa. Indiba da·o kan·dike man·a tipete aganatna. Da·o dal·drobaenggipa ba upcoming YouTubers-rang mo. A·chikrang, A·chik YouTubers-rangko na·a miksonge aganenga. Mai dake an·ching mikkangchi improve ka·na man·gen. An·tangtangni channel-ko, an·tangtangni video-ko. Beben chingni chasongode bilongen bosturang man·na neng·a. Camera-koba da·o na·a Simon ming Jesse-kode interview ra·jok. Oe, indakena bisongba na·sona agana. Dakpile chinga camera-rangko Guwahati-niko hire ka·na nanga. Da·o, indiba da·oni chasongode camera-rangko an·ching phone-rangoba namnamgipa camera-ko man·jok, video camera, DSLR-rangko man·a. Unigimin cholde an·chingo bang·batjok da·o. Indiba ia video-rangko tariengon, phone-rangchi ba DSLR-chi tariengon, an·ching man·a dipete nama quality-o, nama sound-rangko jakkale, nama microphone-rangko jakkale, tripod-rangko jakkalemina nina nitoe, aro jekon agangenchim ong·ode manderangna an·ching A·chik jatko chonnikna, oe, krabewalo chonnikna chance-rangko on·jana gita. Aro apsan dake gipin jatrang chonnikjana. Oe, oe. Ia A·chikrangni video-rangde indake daka namja ingipa kattako an·ching man·atjana. Mo, jatna rasong seani ong·gen, jatna kratcha·ani ong·gen. Unigimin nama bewalo, nina nitogipa bewalo an·ching video-rangko tarina. Nama subject-ko pangchake. Aro uarangko upload ka·emina an·ching a·gilsako gipatna. Jedakode an·chingni nama bewalko A·chikrangni, A·chik a·songni ring·aniba ong·china, natural beauty-ba ong·china, ba an·chingni daka rika bewal gimikko an·ching a·gilsakna name parakatna man·genchim ong·ode, ua nang·ni chadambe ripengskarangna ba upcoming videographer-rangna angni ku·patiani ong·gen. Mitela. Nang·ni aganata bilongen kaketgipa kattarang ong·a, aro mingipa bite gita chacha ong·a, mo, cha·na gita, ringna gita dakgipa kattarang ong·a. Unigimin na·simang ia kattarangko knabo, maiko aganatachim video-rangko na·song nigenchimode skip ka·e galnabe, bon·eko nibo. Maina camera-ona i·bachenggipa film ka·chengna, A·chik film-rangko ka·chenge video-rangko tarichenggiparangde Sir Dipu, Sa jingjangmang amo. Oe, oe, jingjang. Bisong sakgni ong·a. Niming anga somai man·a ong·ode Sir Jingjangkoba ja·mano grongna gita na·a aganode anga. Oe, grongbo, oe, grongbo. Grongna somai man·a ong·ode gronggen sa. Grong chong·motbo. Nang·ni through dake. Acha, hai ripeng da·o dingtang topic-oni bataina. Da·o mingsa aro sing·angtaigen. Sing·anida aro dongkuaigen, maina an·ching dike ga·sugipa manderangkode watningjana mo. Angni channel-ona re·bajok bia, namnikenba angko welcome ka·aha. Acha sir, anga nang·ko mingsa sing·na sikuenga. Na·a agana neng·nikjawama? Neng·nikjawa, aganaibo. Acha, Sir Jingjang Mrongmingara na·ara mai bilsioni, basakoni na·a ripeng ong·eming, video-rangko ka·na gita, photography-rang a·bachengaha. Uarangni gimin talasangbo da. Knana sikenga aro. De, ong·aigen. Oe, de. Jingjangde niatgenchim ong·ode angni jonggipan. Acha. Oe. Dakemina Jingjang baksa anga chononin mele chingade. Acha. Jingjang bang family baksa chinga gimikan apsan chinga cousin. Turon mo? Oe, Turonba. Wow. Dakemina chingade cousins-rang ong·a. Ma·de ma·jongni bi·sarang gita. Dakemina Jingjangba ia film line-o biaba interest ong·gipa saksa ong·a. Dakemina Jingjang baksa chinga film tarianio na sing·enga mo. Film tarianio chinga 1997 bilsio, 97 bilsio, acha, chinga Jingjang adasa, Marak Production inggipako chinga kuliaha. Ua Marak Production inggipako kuliesa chinga documentary film-rangko, ba Doordarshan-na nike comic dakgipa program-rangko chinga tarina a·bachengba. Doordarshan gimina taria mo sir? Doordarshan-na tarichengba chinga. Oh, acha. Dakemina documentary-ko chingni tarichenggipa uan Balpakramni gimin chinga taria. Oh, oh, oh. Adasa taria chinga Balpakramni gimin. Dakemina uko Guwahati-rango, Shillong-rango wata. Uni ja·mano chinga comedy film-rangkoba chinga taria Doordarshan-naba. Uni ja·mano chinga dingtang dingtang film-rangko tarian baksana, dake Doordarshan-na documentary film-rangko tariani ja·manode, Jingjangba an·tang company kuliangjok. Biaba dingtang kuliangjok, da·one anga Marak Production-ode anga da·ona kingkingba saksan producer, director, cameraman dakemina anga ong·baenga. Acha. Oe, dakemina Jingjang baksade chinga da·oba melia. Aro iani gisik birikon chingni film tarigiparangon chinga Simon aro Jesse-koba chinga ramao gronga. Oh. Grongemina bisongba chingni actor ong·bajok, chingni program-ni host-rang ong·bajok. Dakemina da·ode na·song ma·sia, bisong da·ode indakpile mingsinggipa ong·aha, Garo Hills-o. Garo Hills-osan ong·ja, a·gilsak gimikkon YouTube-ni gita bisong mingsinganirangko man·engaha. Uni gimin chingba bilongen kusi ong·a. Jongtangrangni nike dal·angao chuako niko. Uni gimin iarangan gitcham talangko nipile golpoatani kattarang ong·enga. Gisik ra·pila gita. Gisik ra·pila gita, oe. Bilongen kusi ong·a. Oe, oe. Nambeaha. Indakeming film, da·o nang·ni film tarienggipa film-kora da·o taritaiengama? Ma tarianirang dongja? Film-ni gimin janapgenchim ong·ode, Garo film-ni gimin janapgenchim ong·ode, Garo film-kode chinga Doordarshan-na tarija. Dakemina, dake public-na mesokna taria gita, taria. Dakemina chingni film manderangni nina namnikbatgiparangni mingsako aganatna anga. Uan Auli film ong·a. Oh, Auli, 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 Auli. Lipson Mugi aro Agil. Namnika. Oh, Auli ga·suba. Auliko chinga tariaha. Dakemina Aulini cameraman, editor-ba angan. Acha, acha. Dakemina field director anga. Dakemina angni dingtang jonggiparang, ripengskarang bisong dingtang dingtang part-rangko ra·e kam ka·aha. Angni jonggipa je saksa donga, jean git ring·aha. Auli inggipa gitrangko, wari anga ong·jok inggiparangko ring·gipa donga. Dakemina chinga, dake ripengskarara, family-ni manderara, daken tom·emina chinga ia Auli film-ko tariaha. Acha, acha. Auli film-ko tarianio chinga bilongen neng·nikaniko man·a. Mikkarang walatba. Mitela. Oe. Oe, dakemina bilongen kostorangko man·a. Aro chinga uarangko hall-rango mesoko chinga bilongen loss ong·a. Maina uno miting CD nakatemina, CD, oe. Pirate ka·emina, ia piracy bilongen nosto ka·aha industry-ko. Dakemina CD-rangko gong 10-na pala, paikanrango, bano bano bajarango, dakemina duplicate. Bilongen nosto ka·aha. Dakemina chinga bilongen loss-ko face ka·a. Dakemina chinga Auli 2-koba tarina miksonganirang donga. Indiba da·o ia indita bilsirango chinga gap ong·aha, da·o bilsi 10 badipilaha, bilsi 10, 15 badipilaha. Indiba da·o mikkangchi chol ong·genchim ong·ode, maina chinga finance-ni gita bilongen bilgri ong·a. Chinga Auli 2-koba tarigen. Aro dingtang dingtang program-rangkoba chinga tarienga. Lipsonko ra·e danga gipin angni channel-oba donga, Man·kamgipa Gam inggipa donga. Ua program-koba chinga tariaha, uan education-ni gimin. Oe, uarangko na·song nikna gita man·gen. Nika, nika, nika. Oe. Aro bilongen namnika, video-rangko bilongen nibejok. Oe. Dakemina. Hai, ripengrang aro mingsa sing·angkuna an·ching. Ia an·chingni ga·sugipa Sir Dipu N Marak, A·chik film-ni film director skanggipa ong·chenggipa Sir Dipu N Marak aro Jingjang M Marak, Mrong. Iarangan skanggipani ripengrang, na·simang mandeko name nirikbo, mande sila ga·sua. N Marakrangde niataibojok, mamatang nanggiparangde. Dakeming da·o joljol sing·angkuna, Sir, ia Auli ingipara maini miksongani iakoba bang·gija na·a talasangboda. Acha. Aro knana sikenga aro A·chik ripengrang, an·chingni ripengrangba knana sikenga. Ia Aulira mai mancha, Awilini gimin talatchangora. Acha. An·chingni golpode ru·utangjok mamung ong·joma? Mamung ong·joa. Acha. Awilini gimin anga kan·dike talatna. Beben rodi ro·anga ia nokmo. Indiba kan·dike talatna anga. Awili ine aganon, iara songo jara dake rogipa sakgittamni golpo. Jekon aganode Three Idiots dakatna skang chingari Awilide nakatjok. Oe, sakgittam. Oe, denggu sakgittam. Lekin ia Awilini filmko nigenchim ong·ode, na·song nia mana? Anga nia hama. Nijokbamo. Oe. Gimikan ia Awili filmko nigipade, joker film inesa uitoka. Oe. Comedy film inesa uitoka. Oe. Indiba chinga uno message donga. Anga an·tangde bilongen namnika. Oe. Chingaba namnika. Maina chinga an·tang shooting ka·emina duk kosto gimikko chinga ma·simina bilongen nipilna skenga. Oe. Indiba ia Awili filmni message ba miksonganiko bang·batan uija. Oh, acha. Da·o niate nibo, uija, bai. Da·o chinga ino Awili filmo buring sambringo ki·gipako batilgoko gisik ra·ama? Gisik ra·a. Oe, uan civic sense-ko miksonga. Oh, ua. Indakemina uno buring bolgrimko den·gipa, bol den·gipako kal·akgipaba donga. Donga. Unora bol wa·ako ripinganiko chinga miksonga. Chong·motan bol wa·ako ripingna nanga, important ong·a chingna iarang, uarangko chinga miksonga. Uni ja·mano lekka poraiani gamchatako chinga uno mesokaha. Miksonga. Lekka poraiani education-ni gamchataniko mesokaha. Uni ja·mano respect, elders-ko an·chingni ma·apako, an·chingna bate dal·batgipako, an·chingna maidake respect ka·na nanga. Mo, ua respect-ko an·chingo da·o indake maidake an·ching uarangko dakna nangachim, uarangko chinga ua filmo mesokaha. Chong·motan comedy-chi mesokaha. Uni ja·mano niate nigenchim ong·ode, tourism. Da·o an·ching Garo Hills-o inditan biap ga·sugiparang dongamo. Nikkugijagipa biaprang donga, aiao inmanpilgipa. Ua filmo chinga da·o bilsi 15 skang, bilsi 15 badejok. 2003-rango chinga tariachimkon ua filmko. 2003. Oe, 3, 4-rango chinga taria. 2003-rango. Oe, indake ong·ode da·o 2020 ong·ahajokona. Indake ong·ode bilsi 16-rang ong·ijok. Ia filmo chinga tourism-ni giminba uno mesoka. A·palchini re·bagipa me·chik sakgni tourist-rang donga. Ua songni denggu sakgittamara mai dakana, do·nolrangko mesoke, ua tourist-rangko watatpila. Uni gimin iarangoba chinga ua tourism-rangkoba touch ka·a. Education-ko touch ka·a, respect, civic sense-rangko, aro mande ra·na nanganirangko, ua dingtang dingtang chonchongipa subject-ko ra·emingna ia filmko chinga tariaha. Jedakode, na·a bol wa·ako ripingbo, ripingbo, bol ge·bo inode ong·ode manderang gisik nangbreja. Ba na·a poraianiko dal·e ra·bo inode gisik nangbreja. Unasa chingara ia joker filmni gita, comedy filmni gita ia message-ko chinga pass ka·skaharo. Na·a niate nibo bisong jensalo Turachina re·baa. Lipson mang. Bisong Turao ABCD poraimina songchi angpilaina bisong songni manderangko educate ka·a ba lekka poraina skia. Indakemina uarangara ong·jok an·ching lekka poraiani sakantinan inggipa, education-de sakantinan inggipako chingara ua filmni gita chinga message-ko pass ka·na jotton ka·a. Oe, ian ong·a miksongani. Oe. Au, anga an·tangde bilongen ia video-ko namnikmancha. Cassette ba CD cassette-ko ra·e nia. Aro bi·sarangnaba wate on·rongamo. Oe. Skidapani jokona. Uni gimin noko bi·sa chonchongiparangna angade skangba wate on·ronga. An·tangba namnika. Indiba da·ode cassette-rangan batchi baja ong·engeno. Oe, CD-ni chasongnimo. CD-ni chasongni jokona. Oe. Indakeming ripengrang na·simang knae uie ma·sie rakengenok ine anga chanchia. Sir maiko aganangachim. Na·simangni ka·tongo chipengenok ine anga chanchia. Na·simang video-ko bon·e nibo. Indakeming ripengrang, da·o mingsa bon·chotgipa katta ong·gen, ian sir-ni katta. Iaba ga·sugipa ong·gen. Uni gimin hai joljol sing·angna. Sir, na·ara indake national channel mo, chong·motan news, NDTV aro India-ni jeba news mo, uarang baksa, aro gipin foreign country-ni channel-rang baksaba kam ka·arang dongama? Uarangni gimin bang·gija talatchangbora. Oe. Man·aigenba? Oe, man·aigenba. De, de. Oe, skango mai bilsitangchim kode gisik ra·jajok indiba anga beben anga NDTV-naba ka·a. NDTV-na anga shooting-rang ka·emina news-rangko wata. Oe. Indakemina ETV-naba anga adita news-rangko, Garo Hills-ni news-rangko watata. National news, ia, national level-ona, oe, acha. India-ni national level-ona. Indakemina na·simang sabarani gisik ra·gen, Guwahati-oni watgipa NETV ingipa dongachim skangde. Uno Garo news-koba on·a. Acha, oe. Pringo, oe, oe, on·achim, oe, oe. Ua Garo NE News to? NE News, oe. On·achim, oe. Oe, ua unoba chingarangan Garo Hills-oni news-kode chinga watoa. Uchi dongsoemina A·chik chadamberangan, an·chingni Turani chadamberangan dongsoemina news-rangko aganemina wata. Indakemina ua channel-rang baksaba national level-o kam ka·aha, regional level-oba kam ka·aha. Indakemina da·o foreign, a·songoni channel-rangko na·a janapengamo. Uko niatgenchim ong·ode anga, oe, adita channel-rang baksa kam ka·a dongaha. Jekai anga BBC baksaba kam ka·a dongaha. Indakemina France-ni, France TV 2 ingipa, un baksaba kam ka·aha. Indakemina History Channel baksa anga 2009 bilsio kam ka·aha. Indakemina uan bisongan angna ia topikoba memory dake donanga. History Channel-niko ian ga·suade topiko. Ganeba mesokatenga. Indakemina una agre Discovery Channel baksaba adita kamrangko ka·angaha anga. Indakemina da·o bon·chote 2016-o Animal Planet jensalo Garo Hills-ona re·bachim. Unoba anga bisongko dakchakemina, bisong baksaba anga kam ka·aha. Uan Animal Planet-ni team Garo Hills-o anti gimik kam ka·anga. Shooting-rang ka·anga. Aro ua Animal Planet-ni shooting ka·anggipa film-ko ia mija December jani 18 tariko Animal Planet channel-o mesokaha. Uno an·ching Garo Hills-ni gimin ba Nokrek a·brini gimin rongtale mesokataha bisong. Uko adita saknani nikgrikenggen anga chanchia. Ua gimikan nang·ni maba, nang· baksa kam ka·gipa. Oe, anga ua bisong baksa bisongni re·bao anga dakchake on·aha, kam ka·aha, oe, collaborate ka·a. Oe, indakemina iarangan angni experience ong·a. Aro bisong baksa kam ka·anio anga bilongen skidapaniko man·a. Maina skidapanide Simon-ni agana gita never ending process. Maina siaonan learn ka·amo an·chingde mo. Da·oba learn ka·gen. Uni gimin chinga an·tangtangko professional ba expert ine aganjawa. Chingaba learn ka·kuenga. Indakemina bisongonikoba chinga skidapaniko man·rika. Camera jakkalani idea, drone-rangko jakkalani idea, audio jakkalani idea, indakemina framing, rokom rokom idea-rangko man·rika. Uarangan bilongen important ong·a. Oe. Acha, mitela. Sir, na·songoniko maikobarang chadamberang skie ra·na sikenchim ong·ode na·a dakchakna gita mamung dakeba neng·nikjawama? Neng·nikjawa. Da·o beben chingade bilongen mande gitcham. Dakbachenggiparangoni saksa sakgni ong·paengamo chingaba. Uni gimin da·o chadambe dal·ro ba·enggiparang ba upcoming videographer-rang, YouTuber-rangba ong·china ba film tarigipa jebamo. Maiaba neng·nikaniko man·emina sing·na sika ong·ode, ba chingko grongemina golpona sika ong·ode, ba chingni experience-ko bisongna maiba dake share ka·grikna man·genchim ong·ode chingade kusi ong·gen. Mamung neng·nikjawa. Mamung neng·nikani dongjawa, batesa chingade kusi ong·gen. Aroba pulsa gita nang·koba changsate mitela sika, mainanoba chinga indita bilsi ia line-o kam ka·baengon chingko darangba recognize ka·ja. Chingko darangba da·o gita sing·sandie chingko interview ra·emina, chingni background-rangni gimin ba chingni experience-ni gimin darangba sing·a dongkuja, uni gimin changsate mitela nang·koba. Uni gimin ian bilongen namgipa opportunity ba chol ong·aha, an·ching grongrikna aro YouTube-o nisoenggipa ma·a pa, chadambe, ripengska, Garo Hills-niba ong·china, a·gilsak gimikni manderangnaba parakatna man·ani gimin bilongen kusi ong·a. Ripengrang, an·chingni Sir Dipu N Marak, an·chingna dakchakna mamung dakeba neng·nikjawana. Na·simang biko grongemingna dakchakaniko man·aigen ine aganatenga, mamungba neng·nikna dongjawa, bini ja·manba na·simang skie changeming video-rangko shoot ka·e dingtang dingtang Discovery Channel-rango watna man·gen. Video-kode chinga iano donainok, indiba dona skang anga angni gita, angni channel-ni gita, na·simangni watatako man·e, anga sir-na bang·oba, bang·jaoba, chonbegenchim ong·oba, anga ka·tong gimikchi sir nang·na anga gift-ko donangenga. Ia gift-ko na·a ra·rikna neng·nikjawakonba. Angni Lucky Momo-ni YouTube channel gita nang·na donangenga ne, sir. Mitelbea. Uni gimin ia nang·na anga donangenga. Sir, na·a iako ka·sapae ra·chakpabomo. Mitelbea. Mitela, sir. Nang·ni angko nisoani gimin. Anga bang·a jalakon man·paja. Nang·ni noktangna, nang·ni dedrangna, Nokgipa bang·bee patichina, aro dongkenga, sir. Iakoba na·a ra·pabo. Ia nang·na anga gift aweko ra·bajok. Ia ge·sa dongkenga. Bang·e ra·baja, sir. Mitelbejok changsatai. Mitela ne. Uni gimin nang·na aro nang·ni noktangna, nang·ni kam ka·anio Isol nang· baksa dongchina, nang·na Nokgipa bang·bee patichina, nang·ni dedrangkoba ra·dochina, mo, nang· family baksaba Nokgipa Isol donggen. Uni gimin na·a da·ode bang·gija, an·chingni jerangan video nisoengamo. Uarangna bang·gija talataniko dakgenba, mitelpilaniko dakgenba, an·ching video-ko donna. Ong·aigenba. De. Oe. Indiba una skang, anga dikdiksa somoi. De, de, ong·aigen, sir, ong·aigen, sir. Anga, ia. Iko nang·na ra·baskachim. Acha, acha, acha. Iako nang·na ra·chakna neng·nikani dongjawa. Uni gimin ia angni channel-ni gita nang·na chonbegipa. Haida nang·na maiba dakchakani ong·naba donga, nang·naba. Goera channel gita mo? Oe, channel Goera ni. Mitela, mitela sir. Isol nang·na patichina ne. Mitela sir nang·ni dike on·atani gimin. Ia channel Goera ingipani gita bia on·atenga. Sir Dipu N Marak, bini channel Goera ingipa donga. Uko na·simang subscribe ka·bo. Biko 1 lakh ong·jamaina, 1 lakh 50 ong·jamaina, 2 lakh hai tangdoatna. Undikemung an·ching A·chik sakantikon dal·atna. Chuatna, A·chikrangni dal·akoba nina, mo? Oe, ong·chongmota, ong·chongmota, oe. Mitela sir, nang·ni angna ka·sabee, nang·ni channel Goerani gita angna gift on·atenga, ia gift angna bilongen dal·a. Unigimin angade nang·ko bilongen mitelchijota. Unigimin da·o bia angni channel-ni gimin, channel Lucky Momo-ni YouTube channel-ni gimin bang·gija aganatchina, aro subscriber-rangnaba bang·gija aganatchina mo. Indakeming joljol na·sal agana sringaniko dakbo mo. De, mittelbea. Oe. Indakemingna nisoenggipa sakantikon anga indake mol·molna sika. An·chingni adatang jonggipa ia Lucky Momin. Bia indakpile dal·gipa kamko ka·enga. Garo Hillsni kona noksik sakantiko grongna gita, manderangko grongna gita bia an·tang koroschi re·emingna na·simangna ia programrangko tariatenga. Unigimin biko an·ching ra·dona, biko an·ching dakchakna, biko an·ching tangka paisade dakchakja man·jagenchim ong·oba, subscribe ka·achi, bini videorangko share ka·achi, ba uno comment ka·anichi, messagerangko on·atanichi bina encouragementko ba bina didianiko an·ching on·na gita man·gen, dakchakaniko on·na gita man·gen. Unigimin sakantian Lucky Mominni channelko, ia Jojongni channelko subscribe ka·pabo, nipabo, share ka·pabo, aro bell iconkoba sikdepbo, jedakode bini video gitalrangko post ka·atengon na·simang niksona gita man·gen. Unigimin angni request ian ong·a. Unigimin an·ching sakantian A·chikska YouTuberrangko an·ching dal·atna, chuatna, dakchakgrikesa an·ching chuna gita man·gen mo. Mitela. Oe. Mitela, mitela sir. Na·a angko mo subscribe ka·na aganenga. Angko mo subscribe ka·nabe, sir Dipu N Marakni channel Goirangipa agan taita dakaia, biko subscribe ka·e dal·atbo. Aro mikkangchiba na·simangna video namnamako upload ka·emingna on·china gita mo. Skanggipako skang donna, ja·mangipako ja·man. Unigimin angni channelko subscribe ka·kana sirde aganjok. Indiba angni channelko subscribe ka·na skang sir Goira channel donga. Sir Dipu N Marakni channelko subscribe ka·chengbo. Indigimin chinga videokode iano donaigrongbo sir. Oe, namaigenba. Hai. Oe. Mitela sakantikon chingni videoko chakchike nisoanigimin mo. Mitela. Bye bye. Thank you. Bye bye.